Hai, aku baru selesai olahraga dan sekarang udah malam dan habis olahraga rasa lapar kan. Lagi ngejalanin diet bareng Real Food. Jadi sekarang aku sebelum makan aku mau nyobain Real Food Cleanse Passion Power. Ini dia, udah aku seduh. Aku seduh pakai air hangat aja karena aku lebih suka minum yang hangat. Enak banget. Real Food Cleanse Passion Power ini mengandung 5 enzim dari 12 buah dan ditambah lagi ada prebiotik dari sarang burung walet. Jadi buat kalian yang penasaran dan pengen ngikutin aku diet bareng Real Food, kalian bisa langsung cek link di bawah ini buat dapetin Real Food Cleanse Passion Power.